99 ruang bilik nerima pemeri Hari Raya Aidilfitri 2023 ari Sarawak Hang Nam Siang Teng. Pengawa nyuak ke pemerinya dipenyadi ke Menteri Pemansang Induk Nembiak Mit Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah Bak Sarawak Hong Nam Siang Teng di Kuching hari Minggu tu tadi. Mayanya Datuk Seri Fatimah Madah kenyau Sarawak Hong Nam Siang Teng ditumbuh ke 66 tahun ke udah. Macam bengkah program dibejalai ke ungkup mensia mayu, hendak ngira bangsa ngau jalai pengharap. Tu nyengkau menumbuh kepala nyaga orang tuai, bantu penusah ngenyit, bantu pelajar serta kebukai. Kelimpah harinya, ia menggak madah perintah bela andal amat kompeni korporat tau ke gerempung ukai di kuasa perintah NGO kebukai. Besau beberi ke bantu ngagai sidak ke patut.